Ya llegó. Ya llegó. Ya está aquí. Uno de los sonidos que hará historia. Hoy serás testigo de un nuevo estilo. Estilo. Chucho Ponce es cumbia. En audio. Iluminación. Y video. Desde el bello estado de Guerrero, hoy para el mundo, te presentamos al sonido que nació grande. Arte. A cargo de Roberto y Antonio Parra. Y con la voz que sacudirá tus sentidos, Roberto Parra. En las mezclas, Antonio Parra. Así iniciamos.